Pakai na lakoe, tapi awak nyoe pikir na lakoe kan na lagak, ramé ureueng nyang lagak hana lakoe. Lakoe nyoe na hana nyoe tu ujian, ada pemberian daripada Allah Taala. Ramé gampông nyang lagak-lagak dalam na lakoe. Ini tapi peue aneuk tanyoe lagak kaka. Tapi peue aneuk tanyoe lagak, tapi peue aneuk gob laén bro. Tapi watèe meukawen awai aneuk gob. Ah, apa kau awai dak didi hijau aneuk lagak. Kan? Makna inoe keuh bahwa suami itu rezeki daripada Allah. Allah buka hati sidroe agam untuk galak keu aneuk tanyoe. Walau dalam keadaan aneuk tanyoe nyan hana sesuai ngon kemauan tanyoe. Sebab Allah di ketika mempertemukan seorang hamba dengan jodohnya, Allah akan menutup pandangannya daripada kecantikan. Ini apa yang Maka dia kata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya, nyoe aneuk nyoe, hana lagak, tapi na inoe. Lagèe nyoe jih, nyoe rezeki daripada Allah. Pangkat dan jabatan itu pun rezeki. Nyan rezeki jih. Makanya meudoa bak Allah Taala. Meunyoe ton atau pangkat beuna doa, bèk usaha ngon péng doa. Doa beuna. Nah, dah. Tahu persoalan dasar nyoe bunoe. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Ka na. Gèt. Ali. Abu Bakar, na lôn tuan ya Rasulullah. Gata peue ngon lôn? Gèt ya Rasulullah. Geucok tanoh di u abèe, kemudian geusipruek u luwa lé Rasulullah. Sipruek u luwa, kemudian bina ureueng nyang di luwa keuneuk poh Nabi tertidur semuanya. Lewatlah Nabi dengan Abu Bakar. Kemudian lheueh nyan, Ali éh bak teumpat jih. Nyan kon jatah maté, ya. Lagèe nyan lewat Nabi jauh berjalan, kemudian mereka bangkit, ditamong lam rumoh Nabi awak nyoe, tujuan pertama nyan keu teumpat éh. Lagèe nyan trok bak teumpat éh, untông hana itak ilèe. Tarék ija limbot ilèe. Ban tarék ija limbot, Ali dalam. Bri maté Ali. Ureueng kafé nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua. Dua. Ali, Umar. Nyang paleng disegani dua, Utsman, Abu Bakar. Pakon Abu Bakar dan Utsman disegani oleh orang kafir? Karena Abu Bakar nyoe dermawan, Utsman dermawan. Lagèe nyan aneuk muda kota Mekah umpama jih keuneuk peugöt meu-em voli, peureulèe dana, jak bak Abu Bakar, na lé. Mangat nyoe, awak nyoe keuneuk peugöt-peugöt acara umpama jih kon tarék hotel lagi sapo. Ah, Utsman, na lôn tuan. Kamoe keuneuk peugöt acara aneuk-aneuk muda, ngon ureueng tuha. Jadi peureulèe péng, peureulèe dana 15 juta. Nyang ka na, nyang ka na 800 ribèe. Lheueh dak nyoe, maka dijak keunoe. Ha, cok péng bak lôn 14 juta 200, hana payah jak mita laén lé. Meunyoe lagèe nyoe ureueng kon taboh yue di gampông. Rasa jih gaki bèk jak bak tanoh dia jak. Makanya, awaknyan teugang. Tapi nyang paleng yo dua, Ali ngon Umar. Umar, Umar. Meunyoe ka kupeugah kutampa nyan gohlom habéh, Pak, jumoh bak kanjong. Kon lagèe tanyoe. Kutampa. Apa? Kusoh bung kali. Makanya ureueng kafé yo dak Saidina Umar. Reman tanyoe bang meulikot. Meunyoe meulikot, oh, ada geutanyoe. Meukeue hai. Tampa, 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 tampa. Ni geutanyoe. Su tanyoe ayo, nyan pih lam kaba ramé, maka dak bak kuda. Tapi terang. Namanya apa lagi ya? Namanya apa lagi nanti? Beuhe dan dalam sahabat bukan hana awaknyoe. Hana awaknyoe, boleh nyoe. Ya kan? Nah. Itu dah buka militer awaknyoe. Cerita bak mana kedai kopi. Ilôn bunoe idin tuan pi di. Tuan pi. Yue troh, yue push up hana boleh. Keuneuk itampa lé tentara peutangkis. Cerita bak nyoe. Tunyok ngon ujong beudé, tembak, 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 tembak. Meutak-tak jih. Yue peuleueh yue, jak yue. Kai peue? Yo, yo, aku dulu. Ina cerita. Meunan trok tentara teungoh malam u rumoh, iek hana meter. Buk teubuka pintoe. Ban teukalon M16 bak jaroe. Ina keu gagak nyan. Ba, ba, ba. Ina keu gagak nyan. Kamoe gagak. Sumpah bak saya bukan gagak. Kamoe jaga-jaga nyang kirim-kirim uang seorang gagak. Sumpah bak Daud gagak bukan saya, Pak. Tembak, jangan, Pak. Anak saya masih kecil-kecil, Pak. Jangan Bapak tembak, Pak. Tolong, Pak, jangan Pak tembak. Dia kayak gitu, yuk. Meukeue. Meukeue, oh. Mana? Tapi hana mandum. Na cit memang nyang meukeue-keue kan. Leumah. Tapi kalau Saidina Umar, meunyoe kupeugah kutampa inan, meupatéh. Hana ugoe marit Saidina Umar. Sahabat laén watée jak, watée-watée pane sahabat laén watée jak hijrah keu Madinah, musoh-musoh. Takot meurumpok awak kafé. Saidina Umar han. Eunteuk malam keuneuk jak, uroe nyoe jak keulileng Meukah Saidina Umar. Pat na ureueng kafé duek meusaho-saho dan bubong-bubong bak jambo jaga lé piôh Saidina Umar. Eunteuk malam phon lewat nyang teupeue boh eunteuk malam Umar keuneuk hijrah keu Madinah. Antara awak nyoe soe nyang peureulée takue pisah ngon ulée, aneuk jeuet keu yatim, peurumoh janda, apreh Umar di likot gunong nyan, sabab rot nan Umar jak Belanda. Nyan awak deungoe, dai jeuet. Imusah lé tapi hana pada karat nyan biet trok nyoe nyan. Gét nyan, trok. Bahkan Saidina Umar yang mengusulkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah Islam secara terang-terangan. "Ya Rasul," na lôn tuan Umar, "bukankah agama nyang tami nyoe agama nyang beutôi, ya Rasulullah?" "Umar." "Meunyoe nyang beutôi, Umar, ya Rasulullah, peue cit takot-takot?" "Jak, ya Rasulullah, terang-terangan. Terang-terangan, ya Rasulullah. Lôn ikeu, ya Rasulullah, soe meukalon bukoe." Lheueh Saidina Umar tamong Islam, lheueh nyan Islam itu tersebar secara terang-terangan. Awak nyang tersembunyi-sembunyi, geujaga. Saidina Ali, ureueng peudong mat, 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 peudong Zulfikar. Peudong Zulfikar hana soe beurani mat, hana soe jeuet mat nyang laén, tok Saidina Ali. Tiga geutayang peudeuh nyan. Nyan peurata tinggai ibadah udeb, udeb tabu jih na. Duek na. Awak kafé duek nyan. Makanya watée geutarek ija di, watée itarek ija di mulut ureueng kafé bak ikalon Ali, teukeupak ai. Ali. Peue keu Ali? Peue? Kamoe pike Muhammad. Meunyoe Muhammad, ha? Anak bukon Ali dalam, bukan Muhammad. Teubiet mandum, Ali. Payah biasa. Biasa, Ali. Tapi walau demikian, ibu bapak, ya, Saidina Umar itu, Ali, Saidina Umar sahabat yang boleh ditakuti. Watée masa gobnyan dalam keadaan kafir jahiliyah sebelum masuk dalam Islam. Nyoe keuh nyoe rayeuk that peudoman, rayeuk that iéleumé, rayeuk that bantuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tanyoe ibu bapak. Saidina Umar itu ternyata pernah membunuh anak beliau seorang. Pernah geupoh aneuk geuh. Yoh gohlom gobnyan tamong dalam, maka itamong Saidina Umar nyan. Watée seumayang nyan, kadang-kadang watée saleuem blah neuen, teuseunyum Saidina Umar. Watée saleuem blah wie, teumo Saidina Umar, berurai air matanya. Sahabat geutanyong bak Saidina Umar, "Umar, na kamoe-kamoe kalon gata Umar ketika gata saleuem blah neuen, teuseunyum gata Umar. Pakon Umar?" "Oh, teuingat lôn watée lôn masa-masa jahiliyah dilée. Bak saboh uroe, bak saboh seupôt, lôn bloe kurma dari pedagang kurma, satu sak. Lôn puwoe u rumoh, lôn boh keu Tuhan. Lôn peugah keu Tuhan. Lôn peugöt patong, lôn peugöt ulée, lôn peugöt jaroe, lôn peugöt gaki, keumudian lôn peuduek na bak kurusi ubit. Lôn seumah lôn ngon nyan. Teungoh malam lôn éh, hai den teungoh deuk, kujak bak dapu hana sapeue na, nyang deuh nyang keu kurma nyan. Hana kutuho geu lé, nyang keu ulée Tuhan laju bui. Kupajoh nyan. Lheueh kuboh kuseumah, lheueh kuseumah kupajoh. Anco that tanyoe watée dilée. Oh, geuh nyan. Man kenapa Umar ketika engkau salam ke sebelah kiri Umar berurai air matamu Umar? Teuingat lôn ya, wahai sahabat lôn, teuingat lôn watée dilée watée mantong dalam keadaan kafir. Aneuk lôn nyang hana desya meninggal dunia dengan ulah keserakahan atau dengan ulah hana beutôi, keyakinan lôn nyang hana beutôi. Maka Saidina Umar nyan pernah geupoh aneuk geuh nyan sidroe. Nah, jadi teupeue Saidina Umar bunoe. Saidina Umar dan Bapak Ibu, ya, pemain gulat beliau, pemain gulat. Gulat nyan tinju bebas, nyang gulat. Kon na watée nyan tanyoe Khabib, Khabib ya, Khabib. Tuan Khabib. Ai Khabib nyang dengan na. Main gulat, smackdown. Nyoe lagèe-lagèe badan lôn, kalau digulat, ka maté dah. Khabib ya. Nyang main gulat. Arab sih memang ya, Saidina Umar rajanya main gulat. Siapapun yang lawan Saidina Umar, kena KO. Oke ya. Jadi Umar tu diundang, diundang. Dari sukunya diundang untuk berperang keudéh, dari sukunya jak keudéh, hal lagèe nyan. Jadi bak saboh uroe Saidina Umar diundang untuk berperang, kemudian istri yang ditinggalkan Saidina Umar dalam keadaan hamil tua. Aduh, keuneuk meulahé. Orang lain. Ya kan? Jadi kan? Watèe leupah Saidina Umar beurangkat, lahé aneuk bunoe. Peurumoh Saidina Umar dalam keuadaan sakét watèe nyan geupaksa untuk beudôh. Sabab undang-undang watèe nyan ibu bapak di zaman jahiliyah, aneuk inong hana peudiyeu udép poh. Poh, beumaté, pakon, meunyoe aneuk inong na di rumoh, biasa jih aneuk inong nyoe nyang tukang peumalèe keuluwarga. Meunyoe teukeudi umpama jih tapeulara ramé that aneuk agam, aneuk agam nyoe tukang peugasien keuluwarga, dan keuadaan donya nyan ibu bapak sudah sampai sekarang ini. Tak ada jenuh. Meunyoe ramé aneuk inong hana tajaga, aneuk tanyoe tukang peumalèe tanyoe kakak lam keuluwarga. Meunyoe teukeudi aneuk agam hana gèt tajaga, aneuk agam tukang peubloe hareuta, bloe sabu-sabu, main judi lain sebagainya. Dulu itu yang dulu, sekarang sudah kembali lagi. Dah, hana ipeudiyeu udép, cuman beda jinoe, inong na peudiyeu udép. Idéh hana. Lagèe nyan beurangkat Umar, lahé. Lagèe nyan meulahé peurumoh Saidina Umar geutanyong bak bidan, "Makcik, peue rôh aneuk lôn?" Meutukui bidan. Hana harapan. Inong aneuk kah? Ibu Umar pih nyoe. Meunyoe ikheun lé peurumoh Saidina Umar, "Makcik, nyoe nyang teupeue aneuk lôn inong, makcik. Bèk makcik peugah-peugah bak gob laén bahwa aneuk lôn inong. Meunyoe makcik peugah," Saidina Umar makcik. Jeuet, hana peugah-peugah. Oke, ka. Geucok lé peurumoh Saidina Umar watèe nyan sibuleuen dua buleuen geupeukeumah, keumudian geupeugot lagèe-lagèe aneuk agam. Oh, koh lagèe koh aneuk agam. Mainan geubloe mainan aneuk agam. Meunyoe aneuk inong main masak-masakan, main kompor-komporan, nyoe aneuk inong pakai beko tu. Beko. Beko ada aneuk agam, eh? Ngon moto dah tigo. Nyoe istilah nyoe jinoe. Jadi akhirnya ibu bapak tak lama setelah itu tahun berganti tahun Saidina Umar itu kembali. Lagèe nyan woe ka lahé. Ka lahé, ya? Teuma inong. Ka. Peue? Agam. Hana peue, hana peduli lé Saidina Umar. Meu'en di rumoh aneuk watèe nyan, meu'en, meu'en, meu'en. Akhirnya bak saboh uroe Umar teungoh ibadah-ibadah bak Ka'bah, sabab jilé Ka'bah cit ka na ibu bapak. Ureueng ibadah bak Ka'bah macam-macam model. Na nyang tawaf watèe nyan na seuliweue hana bajèe. Na nyang na bajèe hana seuliweue, meunurot nyan ni. Na nyang lahé laju, mangkapé. Akhé jih ibu bapak meutuan bandum, teungoh ibadah-ibadah Saidina Umar bak Ka'bah, isah lingon dari likot. Umar. Na aneuk inong rumoh kah Mar? Meunyoe aneuk kamoe Mar, rayeuk surah kayue poh, kah kapeulara aneuk inong Umar. Hana beuhe kah Umar. Beungèh teuk Saidina Umar. Memang hana geuteupeue lé Saidina Umar nyan aneuk inong. Akhirnya ibu bapak berangkat naik kuda, berangkat pulang ke rumah. Aneuk Saidina Umar teungoh meu'en. Geucok aneuk kemudian geupeuék ateueh kuda berangkat u teungoh padang pasir. Kuh. Kuh. Aneuk nyan pike meu'en kuh-kuh. Iji tumpôk kuh jih. Ka lheueh pasoe na. Lheueh pasoe na. Subé. Aneuk meutuwah nyan pike meu'en subé-subé. Iji pih tumpôk tarék keunoe. Lagèe nyan mulai meucupet jaroe aneuk nyan. Napah ka susah untuk dia tarik dan keluarkan. Inan keu meumandang aneuk nyoe bak ayah seolah-olah lakèe tulông dengan deraian air mata. Ayah seolah-olah lakèe tulông. Yah peuleueh lôn ayah, ka meukarat that lôn. Hana bisa lôn mumet lé ayah. Hana bisa lôn peuleueh napah lé ayah. Yah peuleueh lôn. Tapi Saidina Umar geupeugadôh rasa gaséh sayang bak aneuk watèe nyan. Geugilo bak ulèe aneuk, geuteugon u yup, geutimbôn, meuninggai aneuk Saidina Umar. Maka jih ibu bapak meutuan bandum, Saidina Umar lheueh seumayang sabe geumeudoa, "Ya Allah, dak jeuet aneuk nyoe beujeuet keu cèlèng bagi lôn, ya Allah, ketika sampai di padang mahsyar nantinya." Pakon? Karena aneuk nyang mantong ubit meuninggai. Apalagi Saidina Umar bak watèe nyan ibu bapak dalam keuadaan kon Islam, geupeuampôn desya lé Allah ketika masuk dalam Islam, geulakèe bak jeuet keu cèlèng singoh di watèe tanyoe watèe trok di padang mahsyar. Nyan ibu-ibu lôn tuan bandum, kakak-kakak. Abang, berbahagialah kalian nyang na aneuk awak nyoe nyang ka meuninggai mantong ubit-ubit, nyan keuh nyan nyang jeuet keu cèlèng awak nyoe singoh nyang meunanti kedatangan kalian di padang mahsyar. Mereka yang akan membawa air untuk kalian nanti di sana. Nyan keuh nyan nyang u aneuk tanyoe nyang ka rayeuk inoe gohlom teuntèe ka. Singoh jak mita mak lam padang mahsyar nyan, toh mak, jak mita, jak mita. Tapi, kalau seandainya ibu dan ayahnya meninggal dalam keadaan murtad, dia tak akan pernah menjumpai orang tuanya di padang mahsyar nantinya. Maka jaga beugöt iman tanyoe, Pak. Adak ureueng amalan iman jaga. Adak amalan nyoe nyang tinggai iman nyoe dak jipeuta-peuteun. Nya, imita tengok. Pat mak lôn, pat mak lôn, pat mak lôn. Iya, i padang mahsyar nyan ibu bapak, grah nyan luar biasa, haus kita tu luar biasa, bukan sedikit. Kan saboh riwayat geupeugah, kalau seandai bak aneuk tanyoe na ie talakée, hana ijok lé aneuk tanyoe, tagilo, takuan tanyoe tacok ie, tajép ie tanyoe. Oh, nyan hana mungken, Teungku. Ilôn duek i donya, Tuan Teungku, hana trok tingkat nyan lôn banci keu aneuk, Teungku. Meunyoe teukeudi umpama ilôn hana pajoh bu, aneuk hana pajoh bu, meunyoe na bu biôh, kujok keu jih, Teungku. Bah maté lôn, Teungku, asai aneuk itamong pajoh bu. Di donya, bah, na maté, di akhirat hana maté. Itanyoe kah maté hai tem. Nyang ie na bak aneuk. Geuh nyan di donya nyoe. Tapi maté paleng ujong-ujong jih maté. Di akhirat hana lé maté. Lagée nyan beudôh dari alam barzakh. Lagée nyan bangkit kita dari alam barzakh. Kita tak kenal lagi yang namanya apa itu mati. Hana lé maté. Mata uroe sijingka ateueh ulée bumoe dari perak geupeugah lé Allah Taala, tapak gaki tanyoe lilée, utak tanyoe ju watée nyan. Mendidih otak kita ketika itu. Bak watée nyoe keu talakée ie bak ngon ijok, peue meukeue tagilo dan tacok ie. Dubnoe gaséh sayang di padang mahsyar. Ulôn na lakoe lôn Teungku sama-sama sayang kamoe Teungku i donya, di akhirat hai sayang-sayang tanyoe. Talakée tulông bak lakoe, "Bang, bang, tulông lôn, bang, tapak gaki lôn lilée, bang, utak lôn ka ju, bang." Ikheun lé lakoe nyoe, "Peue tulông kah? Kalau tapak lôn ka lilée jih." Iji pih lilée jih. Makanya hana bisa, hana pat lagée bantuan, hana pat lagée tulông watée nyan. Makanya ibu bapak tuan bandum, meunyoe na sidroe aneuk nyang tanyoe ka meuninggai, meuninggai mantong ubit sebelum masa balignya, maka ridhalah dengan ketentuan Allah, karena nyan jeuet keu céléng bagi tanyoe. Dan tanyoe nyang telah meuninggai, talakée bak Allah. Ya, ya. Nah, ya. Ya, ya. Saidina Umar nyan di, "Ya Allah, ya Tuhanku, beujeuet keu céléng bagi lôn, beujeuet keu céléng bagi lôn." Nyoe nyang geupo lé Saidina Umar. Maka di sigohlom lahé Nabi, inong nyoe hana yum. Perempuan itu tak ada harganya di kota Mekah ketika itu di Jazirah Arab. Soe nyang keuneuk meukawen ngon inong tinggai kalon, nyan. Karena lakoe, meunyoe baik lakoe, bukan kepada. Leuboh lakoe sigoe cok inong. Meunyoe ubit lakoe, wah laju, tapi lakoe sigoe cok inong. Na payah meukawen, bèk, na payah lé. Pajan mulianya seorang wanita, an-nisa'u imadul bilad, sehingga wanita disandarkan kepada negara. Kapan? Ketika lahirnya baginda Nabi. Geupeumulia ureueng inong lé Nabi. Cuman perempuan zaman sekarang mereka ingin menghinakan diri mereka sendiri. Ka lheueh geupeumulia lé Nabi, tapi keuneuk geupeuhina droe-droe. Nyang bak TikTok. Duh. Makanya adik-adik lôn bandum, adik-adik lôn bandum malam nyoe, dik, nyang hadir nyoe keunoe, dik, nyoe tinggai binéh pasi, dik. Berusahalah, dak jeuet. Nyoe lagèe-lagèe fenomena jinoe. Kalau bisa, bèk na aneuk cebrek nyoe, dik, nyang tukang kheun keu ulama di masa yang akan datang. Dak jeuet. Dak jeuet bèk. Bèk na aneuk gampông tanyoe nyang tukang kheun keu ulama di masa yang akan datang. Ulama nyoe warasatul anbiya. Ulama nyoe ureueng nyang geusayang lé Allah walau kana fasiqan, sekalipun dia itu orang yang fasik. Ingat ya. Meunyoe lagèe-lagèe lôn mungkin hana kira ulama. Meunyoe lagèe biasa-biasa, na sahabat tanyoe, sama tanyoe. Tapi meunyoe lagèe abu-abu tanyoe, abi-abi tanyoe, walid-walid tanyoe nyang ka geuh. Memang nyang ka tueng Allah Taala dak jeuet bèk diteubiet tu. Tangan yang kalian mengetik untuk nantinya komentar yang akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ingat ya. Kayaknya abang-abang tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jaga. Ibu-ibu, 20, 30 thôn ukeue singoh kakak ibu abang tuan bandum, agama di Aceh tergantung bak awak nyoe jinoe. Kalau aneuk na didik bak agama, aneuk na duduek lam pesantren jinoe, insya Allah aneuk nyang tapeurayeuk jinoe nyoe keuh nyang akan menjadi benteng utama agama di masa yang akan datang. Tapi meunyoe aneuk na beulala, jak ho ka jak, woe ho ka woe, kemudian aneuk nyoe keuh nyang teungoh tapeurayeuk ibu nyang tukang peuhanco agama di masa yang akan datang. Makanya adik-adik tuan bandum, majelis taklim pemuda peuudép deh, supaya na beukal ileumèe lam agama tanyoe. Mungkin tak dua pesantren hantom, tapi na majelis taklim pemuda yang tukang membimbing batin tanyoe untuk mendidik batin tanyoe lé gurèe tanyoe untuk cinta kepada Allah, sayang dan ingat ke Rasulullah, dan juga sayang kepada para alim ulama dan orang tua kita. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe tanyoe tapeugöt khanuri maulud, insya Allah. Nyoe sigoe ngon satu anak yatim pih ka selesai, ibu bapak ya. Mudah-mudahan khanuri tanyoe geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, kadang silap bak lôn marit teupeh hati lôn lakée meu'ah beurit dan makai buat apa meu'ah. Tameudoa biôh nyang tawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustadzina, wa li masyaikhina, li jiranina, li sahabina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.